Heyrðu, við þurfum að taka svo hérna síðast bók sem tilnefnd til íslensku bókmenntaverðlaunanna. Það kannski svona óvænta bókin í þeim flokki, Leiðin út í heim eftir Hermann Stefánsson, örstutt saga sem eins og tilbrigði við Palli var einn í heiminum. Já, svona fullorðins útgáfa með svona tilvistarlegu ívafi og vangaveltum. Mér fannst hún byrja mjög vel, en hún mjög stutt, en mér fannst hún dálítið renna út í sandinn undir lokin. En það voru ákveðnir hlutir sem ég hafði gaman af, eins og hugleiðingar boð og bönn, innri og ytri heim og bara samskipti við fólk og hvernig bara að vera einn. Já. En eins og ég segi, stíllinn dálítið breytast í seinni hlutunum og þá var ég ekki alveg að fylgja höfundi. Þetta náttúrulega svolítið tilbyggð og Palli ekkert endilega þessi Palli sem við þekkjum í bókinni. Palli hugsanlega bara fullorðinn maður. Já, akkurat. Þetta svona kafkæsk bók, svolítið mikið. Þetta ég veit nú ekki hvort hann að beinlínis að kveðast á við Kafka þegar hann segir maður nokkur vaknar í rúminu sínu, hvort þetta bara eins og Gregor Samsa eða þannig. Bara eftir að hafa lesið Palla sem fullorðinn lesandi núna stundum 15 sinnum á dag, það fannst mér rosalega snjallt hvernig hann lætur hugann reika vegna þess að þetta náttúrulega ótrúlega hrollvekjandi heimur sem að Palli vaknar upp í og þetta náttúrulega heimur þar sem hægt að spyrja ýmissa grundvallar spurninga varðandi siðferði, heimspeki, hagfræði. Það gerir Hermann, mér finnst mörgum mjög snilldarlega til skila haldið þarna. Ég hafði mjög gaman að þessari bók, en þú veist, svo þetta náttúrulega alltaf svo ójafnt þegar maður vega og meta svona bækur, þú veist, þessar bækur eru báðar með rosalegt fóður fyrir hugan, með mjög ólíkum hætti og þú veist, en þetta svona bók sem ég geti séð fyrir mér að til dæmis fyrir fólk sem menntaskólanema að lesa og vilja ræða heimspeki eða hvað sem þetta er rosalega skemmtileg kveikja. Það ekki farið út á grunnsævi þarna, sko. Nei, þetta er frábær bók.